Вай кхул хьалха дукха дийцина, и праздникаш, денош даздар, ислам динахь доцуш долу, уьш хадам бина а мегаш дац. ТӀаккха къаьстина хӀара де даздар вай дийча, керстанахана юкъахь лелаш долу. Цуьнан истори цхьа йоццу хьахийча иза, сан хетарехь, Римехь кхолладелла ду-кх цуьнан истори оцу праздникийн. ТӀаккха цхьана заман чохь кхоалгӀачу бӀешарахь ду моьтту со иза. Цигахь хилла волу паччахь Клавдий Второй бохуш верг вара иза. Цо шен арми юкъахь болчарна зударий бало магош ца хилла, цара зударий балийча, царна тӀаккха церан тӀамца йолу ойла дӀахьовзор ю аьлла. ТӀаккха цигахь цхьа стаг ваьллера аьлла хьахдо, и хӀинца вай вуьйцуш волу, и праздник шен цӀарах долуш долу Валентин бохуш. Иза ша церан жӀарна Ӏибадат деш болчара молла хилла ву иза, иза къайлаха царна никахьаш а деш, иштта и болх лело волавелча, иза хьалаьцна чувоьллина, тӀаккха чувоьллинчохь вийна хилла иза аьлла. Вийначул тӀаьхьа иза святой ву аьлла, цунна и цӀе а тоьхна, цуьнан цӀарах 18-гӀачу ду я 13-гӀачу февралехь ду-кх иза, и праздник даздан буьйлабелла уьш. ТӀаккха иза мегаш ду аьлча, мегаш дац, цхьа шеко яц иза, вай ма-аллара, ислам динахь доцуш долу праздник цхьа а мегаш дац. ХӀара муххале а мегаш дац, хӀара цӀа далахь а, кхузахь а дуккха боьхаллаш ю. Ислам динехь мегаш боцуш болу безам гайта гӀертар ду иза кегийрхоша вовшех. Я иза, масалан, шен зудчунна подарок яла мега, я ца мега дера, ахьа муха ло хьайн зудчунна керстанех праздник дара аьлла оцу денахьа, и де даздеш, къаьстина иза ма хийла стаг дин чуьра аравоккхуш хӀума хила а кхерам болуш хӀума ду иза. Нагахь санна бакъвала и стаг святой хетча, оцу денахь и даздара, иза чӀогӀа деза хӀума ду бохуш, иза хеташ хилахь, и стаг дин чуьра аравоккхуш къа хила йиш йолуш ду иза. Цундела мегаш дуй аьлча, мегаш дац, валлахӀи, тӀаккха Дала Къуръан чохь ма-аллара: «لكل أمة جعلنا منسكا هم ناسكوه», бах. ХӀора умматан ша царна, церан некъ белла, уьш оцу некъа тӀехь беш. ТӀаккха Ӏеламнаха ма-аллара, иза церан денош даздар дара аьлла. ХӀора умматана, хӀора керстанахана хуьлийла иза, бусулба нахана хуьлийла иза, тӀаккха Дала шайн денош даздар делла, цара и денош даздеш аьлла, Ибн Ӏаббаса оцу аятан тафсир дина ма-хиллара. Цара даздечу денахьа, ахьа и подаркаш луш, и гӀуллакх лелош хилча, хьо церах тарлуш ву хьо. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисангахь ма-аллара: «من تشبه بقوم فهو منهم», аьлла. Цхьана къомах цхьаъ тарлуш валахьа, иза церах ву хьуна аьлла. Къаьстина керстанех праздникаш ду, уьш праздновать дар тӀехьа догӀуш ду хӀара хьадис, керстанахах тарлуш верг, цара санна церан праздникаш даздеш, я церан долу къаьстина уьш хьакъастох болу духар, масалана, и духар леладарца, иза церах ву хьуна боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам.